yabe xa iphethwe zilolu hlobo lwentshulube kakhulu iba nokuhambiseka. Besesitshilo ke sathi ukongeza kwezi impawu, lena intshulube kuthiwa yintshulube yenjeke, the wireworm, yona kakhulu ingadeske ibulale imfuyo yakho, ngoba kaloku kwakuphela kunqongophale ezi sondlo mzimba siyiprotein ibhitya umzimba ugcwale amanzi, zimke zonke izondlo, kwakugcwala amanzi. Loo nto iya ekubeni singafa isilwanyana eso. Sibe nentshulube esibiza ngoba yi-lungworm, nayo iphantsi kolu luhlu lwentshulube ezimsundululu, yona ifumaneka phaya emiphungeni. Yona ke ithi yenze kube nzima ukuphefumla kwesilwanyana eso, ngoba kaloku ivala uqhoqhoqho noqhoqhoqhwana zigcwala phaa ngaphakathi. Njengoba ingumphunga, umphunga wohlulwe kabini, kodwa uqhoqhoqho njengobesuka emqaleni ufike enze oqhoqhoqhwana phaya ngaphakathi emphungeni. Eziluhlobo lwentshulube lugcwala kwaba qhoqhoqhwana. Sikhumbule lo qhoqhoqho ngulo uhambisa ngomoya. Laa moya uphefumlelwa ngaphandle, kuphinde kuthathwe laa moya uphefumlelwa ngaphakathi. Kwakugcwala ezi ntshulube kukhokelela ekugcwaleni kwegwebu phaya kooqhoqhoqhwana. Na ukugcwala kwelaa gwebu kwenza kube nzima ke ngoku kuhamba kwalo moya. Yiloo nto uzoba neegusha ezikhohlelayo kakhulu. Kubekho imifinya engamanzi ephuma ezimpumlweni. Yonke loo nto yenza ubunzima bokuphefumla, ngoba igwebu nezantshulube namanzi, zonke ezinto zihamba ngalaa ndlela ihamba umoya. Umoya ke awuhlali apho kukho amanzi. Yiloo nto kubakho nzima kakhulu into yokokuba lo moya wokuphefumla kwesilwanyana ube nzima ukuhamba. Yiloo nto iigusha zakho zikhohlela ekuhambeni kwethuba, uzozibona zinawo namagwebu aphuma apha ezimpumlweni nasemlonyeni, ngoba kaloku kunzima ukuphefumla. Ezo zisencinci, amathole namatakane, athi anzinyelwe kakhulu kukukhula, ayanqaphela, ufike tsho ngezisu ezikhulu, and kube nzima kakhulu ke ukuphila ngokonwabileyo kwaloo matakane naloo mathole. Yonke loo nto isenziwa lolu hlobo lwentshulube sithetha ngayo. Inintsi ke ilahleko ethi yenzeke, ezo bezifana uba zivelisa ubisi luyaphela, okanye zizala zingenalo ubisi, okanye ezizele zinalo, kwantlala le yebele iba ncinci kakhulu. Yonke loo nto ke ngoku imveliso yokukhula kwethole selizelwe ayibikho ntle namatakane, ngoba kaloku amathole namatakane akhuliswa lubisi olufumaneka kunina. So xa unina ke ngoku ubisi lungekho ngokwaneleyo, loo mathole loo matakane azawuthi afe. Wena ubuvelisa ubisi unethemba lokokuba noko uyawusenga, okanye uyawukwenza iti, okanye uyawuthi ke uthengise ubisi. Xa iinkomo zakho ziphethwe lolu hlobo lwentshulube uyalahlekelwa kakhulu ngokwaselubisini. Neenkomo ezo xa ufuna ukuzithengisa, neegusha neebhokhwe xa ufuna ukuzithengisa eziphethwe zezi ntshulube, kuba umzimba uphantsi, zibhityile, azikho ntle, azikuniki mali, azizithengisi. Noba ungathi wena uyazithengisa, zona aziniki mdla kubathengi. So yilahleko ke engummangaliso kumntu ke ozifuyileyo. So kubalulekile ke into yokuba siyazi into yoba ezi ntshulube kufuneke silwenzile uncedo. Amafama ke akwazi ukusebenzisana namagosa onyango mfuyo, kuyakwazi ukucholacholwa iingqathane okanye iingqatha, zithunyelwe apho kukwazeka khona ukwenziwa uhlolo, kuzobonwa ncakasana, kuqinisekiswe into yoba okay, nyhani zizo ezi zintshulube ezenza ezi ngxaki sesichaze ngazo apha ngasentla. So eso siqinisekiso ke ngoku sikukhokhelela ekubeni ukwazi ukuthatha eli nyathelo lingezantsi, indlela yokuzilawula. Now kubalulekile ke into yoba siyazi into yoba xa sithetha ngokusezwa yindlela yokuzikhuphela ngaphandle, naxa sithetha ngokutshintshwa kwamadlelo okanye ukutshintshwa kweenkampi, ziindlela zokunciphisa ezi ngxaki. But into endifuna ukuyithetha ke mafama, xa sithetha ngokusezwa kwamayeza, kubalulekile into yokokuba sukuxhomekeka kwiyeza elithile, ngoba loo nto ikhokhelela ekubeni elo yeza liqhelwe zezi ntshulube. Sukuthi nali elona yeza lakhe landisebenzela uhlale kulo, lizawuphetha lingakusebenzeli. Kukho amayeza ayethenjiwe ngaphambili,
kodwa loo mayeza akasaniki mohluko sekusetyenziswe wona. Ithetha ukuthi loo mayeza akasakusebenzeli kobo buhlanti okanye kuloo lali yenu. Yiloo nto kubalulekile ke into yoba amayeza la wazi into yokokuba ngawaphi emanditshintshe ngawo xa kutheni. So ngamanye amazwi olu hlobo lwentshulube lubizwa ngokuba ziintshulube ezimsundululu, ingakumbi le ntshulube yenjeke, the wireworm, iyakhawuleza ukuwafunda kakhulu la mayeza, ingakumbi amayeza azizitofu, la okutofela ibhula, akwabulala kaloku kwale ntshulube, kodwa loo mayeza lawo ayakhawuleza ukuqhelwa ukuba uthe wahlala kuwo ungawatshintshanisi namanye amayeza. Namanye amayeza ke aselwayo, ingakumbi la mayeza abizwa ngokuba zii-white drenches, la mayeza enziwe kakhulu ngesithako esibizwa ngokuba yi-albendazole namanye, loo mayeza ayakhawuleza ukuqhelwa ziintshulube. Now kubalulekile ke into yoba xa utshintsha amayeza ungatshintshi amagama, koko utshintshwe izithako ezi amayeza enziwe ngazo. Now uba sithetha ngezithako ke, iyeza ngalinye njengoba linelaa phepha lijijelwe enantsikeni ebhotileni, phaya kulo kuchazwe yonke inkcukacha echaza elaa yeza. Phaya phezulu kubekho inani elibhalwe kwisangqa esimnyama, libhalwe mhlophe lona inani eli, kodwa uba ngawasisangqa esimnyama inani libhalwe mhlophe. Now phaya kwesa sangqa ela nani leli likuxelela isithako elenziwe ngalo iyeza eli. Amayeza manintsi kakhulu, angawufika naku-1000, kodwa xa wajonga ngokwala manani ayi-11. So kubalulekile ke uba ngunani bani lwabhalwe phaa, asuka kunumber 1, number 2, number 3 up to number 11, okanye kudityaniswa amanani amabini kwiyeza eliyi-1, ithetha ukuthi elo lenziwe ngezithako ezibini, okanye amanani amathathu, okanye amanani amane. Ithi loo nto ngokwamanani ubuninzi, ithi loo nto izithako ezikwelo yeza ziliqela. So qinisekisa ke into yoba eso sithako okanye ezo sithako busebenzise zona, kwilixa elilandelayo uyatshintsha usebenzise sithako simbi ebesingekho kweli yeza ubusebenzise lona ngaphambili. Now siyakubala ke kakhulu ingakumbi ngexesha lasekupheleni kobusika, no, ixesha lasekupheleni kokwindla nexesha lasekupheleni phakathi ebusika, kukho iintshulube ezizingxaki kakhulu ngelo xesha, but kubekho amayeza akunceda kakhulu ukubulala ezo ntshulube ngelo xesha. Esingabala kuloo mayeza, i-Trinex Plus incedisa kakhulu ngeliya xesha ukulwa le ntshulube besithetha ngayo sisithi yi-wireworm, nezinye iintshulube ezimsundululu ezi kanye besele sizibizile. Ze phaya ekuqalekeni kuka-August ukuya phakathi kuSeptemba, iLevox igudi kakhulu ngela xesha, nayo ikuncedisa kakhulu ekukhupheleni ngaphandle olu hlobo lweentshulube ezimsundululu. Ewe ndiyayazi mafama, la mayeza ndiwabizileyo niwazi ngokubulala ezinye iintlobo zeentshulube, but ndiyafuna siyazi into yoba akwangena mandla ekubulaleni ezi ntshulube ezimsundululu. So xa ndithetha ngawo phaa ngezantsi ndichaza enye ifemeli, funeke siyazi uba bekwangena kakade nakwezi iintlobo zeentshulube. Sibe neyeza elibizwa ngoba yi-Endolint, sibe neyeza elibizwa ngoba yi-Ovidose 4. La mayeza ngawokuseza nawo akwazibulala ezi ntlobo zeentshulube. Then ube neyeza iDorajet AD3E, ube neyeza i-Ivamax 1%, ube neyeza i-Ivamax AD3E. Loo mayeza ayasebenza kwimpahla emfutshane, ekwasebenza kwiinkomo, zizitofu ezikubulalela okanye ezikukhuphela ngaphandle ezi ntlobo zeentshulube sesithethe ngazo. Ezinkomeni kubekho i-Ivamax LA Platinum ekwazi ukuhlala iinyanga ezintathu, oko ikusebenzela ngaphakathi, ikuklinela ezi ntlobo zeentshulube sigqiba ukuthetha ngazo. Isisitofu yona, kodwa ke ngoku ingena ezinkomeni kuphela. I-Ivamax LA Platinum yile sithi ihlala iinyanga ezintathu, oko ikusebenzela ikubulalela olu hlobo lweentshulube sithetha ngalo, iintshulube ezimsundululu. Now ndiyayicinga ke into ethi masiphinde siyikhumbule into ethi ukunciphisa ukuqhelwa kwala mayeza, kubalulekile into yoba la mayeza masiwasebenzise ngamaxesha athile. Ixesha lokuna kwemvula, ukuqala kokunetha kwemvula lixesha apho
amaqanda aqanduselwa kakhulu, lixesha apho abantwana bezintshulube bazawuphumela ngaphandle bayokonakalisa emadlelweni. Elo xesha elo qinisekisa ngeli xesha ngekaphumeli ngaphandle uyazibulala ezo ntshulube ezo, usebenzisa ke eliyi-1 kula mayeza angasentla sele siwabalile. Now nantsi ke enye into ebalulekileyo mafama, ukunciphisa ukuqhelwa kwala mayeza kakhulu, ingakumbi kwimfuyo efikayo apha ekuhlaleni. Le mfuyo ifikayo mayingavele isiwe emadlelweni apho kutya khona ezi seziqhelile uba kule ndawo. Make zigcinwe noko ke nokokuba kuyi-24 kuya kwi-48 hours ukufika kwazo ziseze, uziseza ngala mayeza siqinisekileyo into yoba wona akakaqhelwa zezi ntshulube, ingakumbi amayeza afana ne-Ovidose 4, amayeza afana ne-Endolint, amayeza afana ne-Trinex Plus. Elinye lalo mayeza khakuziseze ezigusha ezinkomo ezifikayo. Sikhumbule ke Ovidose 4 ayingeni ezinkomeni, yi-Endolint engena ezinkomeni kunye ne-Trinex Plus. So make zivalelwe kodwa zisezwe phambi koba zigcinwe ndawonye 24 to 48 hours, lusuku kuya kwiintsuku ezimbini, oko zihleli endaweni nye, ukwenzela uba zonke ezaa ntshulube zikhutshelwe ngaphandle kulaa ndawo zihlalisiwe kuyo, zingakwazi ukuyongcolisa amadlelo. Ingxaki yemfuyo efikayo, wayiyeka yadibana yatya ndaweni nye nezinye iigusha. Ezi gusha beseziqhelile, zona amayeza asakusebenzela, kanti uzisa iigusha ezimayeza esele ziwaqhelile. I mean, ezi ntshulube apha ngaphakathi esiswini esele zinamayeza eziwaqhelileyo. So ukuze loo mayeza wakho ke ngoku la uwasebenzisa kule ndawo yesiqhelo angaqhelwa okanye angakwazi ukujongana nezi ntshulube zingasafiyo, zibulale zingekayi emadlelweni ezogusha nezonkomo nezebhokhwe, ngoba ikhe emadlelweni kuza kwanda ezi ntshulube ziwaqhelileyo amayeza. So yenye into ebalulekileyo ke xa sithetha ke ngezi ntshulube. Xa sidlula ke mafama sizothetha ngeentshulube amaphalo, the tapeworms. Ezi intshulube ingakumbi ezinkomeni azidli ngokuba yingxaki kakhulu kwiinkomo ezindala, ziyingxaki kakhulu ematholeni. Ewe ziyingxaki ezigusheni nasezibhokhweni noba zindala nakakade. But into endifuna uyiphawula yinto ethi iinkomo ezi ziyazigcina phaya ngaphakathi ezintshulube, zizigcinela ukosulela ingakumbi amathole namatakane. Yiloo nto kubalulekile into yoba uyazi uba kukho hlobo lwentshulube ongonolibona ngokweempawu ukuba zikhona, kodwa oya kulibona ngokokuba amathole namatakane abe sengxakini kakhulu, lungcoliseko oluvela koonina, kungcoliswe amadlelo ngokuthi ezi ntshulube zikhululwe okanye zikhutshelwe zigcwale kakhulu phaya emadlelweni. Now ezi ntshulube ke indlela ezihlala ngayo, zihlala phaya esibindini, zihlala phaya emiphungeni. Yiloo nto uyaqaphela isibindi nemiphunga sigcwele amaqhakuva amakhulu anamanzi, othi xa uwasika kuchitheka amanzi amaninzi. Ndifuna siyibambe amafama into yoba xa ubona la maqhakuva phaya esibindini, iqhakuva ngalinye liyindlwane egcine lo mntwana wale ntshulube, uyakhuliswa phaya ngaphakathi. Amanzi la le ntshulube ihleli kuyo, kulapho le ntshulube ingumntwana ifukanywe khona. So amaqhakuva esiwabona esibindini, esiwabona emiphungeni, esiwabona ezihlunwini zomlenze nezihlunu zomkhono, masiyazi into yokokuba ngabantwana bezintshulube ezingamaphalo, and zihleli phayana ukuba zilindele into yoba mayityiwe, because ziyosulela nasebantwini, zilindele into yoba maziphume ngegazi zingamaqanda ziyongcolisa amadlelo, and ziyoba yingxaki kakhulu ingakumbi ematholeni nasematakaneni, zibe bezikhulela zihleli phi kwiinkomo ezindala nakwiigusha ezindala. Now enye ke into endifuna siyiqaphele ke ngezi intshulube, ziimpawu ezithi zizibonise ngazo, ingakumbi ke ematholeni, ingakumbi nasematakaneni.
siyayikhumbula into ethi kwezi ndala ezintshulube uzibona kuphela xa zixheliwe, ingakumbi thina sixhelela emakhaya okanye abo baxhelele Abatto. Ziyakubonwa eAbatto sele ngoku isibindi funeke silahliwe because igcwele la maqhakuva, sele imiphunga funeka ilahliwe ngoba igcwele la maqhakuva. So yilahleko ke leyo. Yiloo nto uyawuqaphela into yoba iinkomo ezithengiswa eAbatto awunikwa imali kuqala, uqale uyithengise uhambe uyothatha imali yakho sele ixheliwe, kuba kufuna ujongwa into yoba akukho zinto zingabhatalwa zizawulahlwa na. Zonke ezi nyama zifunyenwe ziyingxaki ziyasikwa, ziyotshiswa, ziyalahlwa, iyehla ixabiso ofana uba uyalifumana kulaa nkomo. So yiloo nto kubalulekile ke into yokokuba nokuthengisela abantu ungathengiseli kwiAbatto. Yazi mfama into yokokuba ukuthengisela umntu ongazusitya isibindi kuba sinamaqhakuva, uthengisele umntu imiphunga kuba inamaqhakuva, uthengisele umntu igusha, inkomo amathumbu angazutyiwa kuba anamaqhakuva agcwele le misundululu ngaphakathi, yilahleko kulo mntu umthengiseleyo. Noxa inzuzo kuwe kuba kaloku ezi zinto khange zibonwe, but lo mntu umthengiseleyo ngeke aphinde azothenga imfuyo kuwe. So funeka sizijonge ke ezi zinto, into yoba ukuthengisa kwanamhlanje kukutsalela abathengi ngomso. Ukuthengisa into engekho ntle namhlanje yilahleko kuwe kubathengi abangazothenga kuwe ngomso. Ndifuna ke siyibalulekise ke kwakhona into ethi ezi ntshulube ezingamaphalo ziyingozi kakhulu ebantwini, because ukutya kwakho inyama enala maqhakuva, loo nto ithi le ntshulube izayokhulela kuwe ngaphakathi wena ungumntu. And xa seyikhula ke kuwe phakathi ungumntu, iyayithatha i-10 to 12 meters ubude bayo iyi-1, 10 to 12 meters. So iba nomfanekiso ke xa ziyi-1000 zigcwela apha esiswini somntu, inoba eso sisu siya kuba singakanani. Yiloo nto abantu abatya imfuyo enezintshulube xa sezimphethe kakhulu uba nesisu esikhulu esingehlikiyo. Now ufike ke sisisu sibonakala into yoba sesomntu ongaphilanga. Ndifuna deske ndiyitolike kakhulu but yingozi ukutya inyama enentshulube mafama, yiyona nto ndifuna ukuyitsho kakhulu. But into ebalulekileyo ke iinkomo, iigusha eziphethwe zezintshulube, kubalulekile into yokokuba masiqiniseke mafama, because umntu lo atye le nkomo uyingxaki kakhulu ukosulela igusha nebhokhwe nenkomo. Because xa eyokhupha ilindle engalikhupheli kwindawo ekhuselekileyo, kwezi ndlu ke zakhelwe loo nto, yena ayobeka phaa idlelweni. Idlelo kaloku sisitya ekutya kuso iinkomo, igusha, ibhokhwe. So eli lindle linezintshulube zihamba ziyokhula ke ngoku zithathwe zibuyele ngaphakathi ezigusheni, ezibhokhweni, ezinkomeni. So iyajikeleza le nto, ibisemfuyweni yayemntwini ibuyela kwakhona egusheni. So yiloo nto kubalulekile into yokokuba ukuba siyayazi le nto, iinkomo, igusha, ibhokhwe mazingafikeleli apho kwehla khona amanzi ehla nelindle. So yiloo nto funeke siyazi into yoba kwezi ndawo urhulumente kuye kulahlwe ilindle kuzo, kuthiwa ke zii-sewerage areas, qinisekisa into yoba ezo ndawo imfuyo ayityi kuloo ndawo, ngoba ilindle lomntu liyingxaki kakhulu emfuyweni, losulela kakhulu ngezintshulube. Yindlela yokuqala ukusindisa imfuyo yakho into yoba mazingafikeleli kwindawo apho kuhamba khona ilindle. Okwesibini, masiqinisekise into yoba inyama esiyityayo mafama, ukuze singazithatheli kuthi ezintshulube, mayiphekwe, iphekisisiswe. Ndiyayazi ke into zakuthi kwasibindi eso akufunekanga siqine, funeke noko sishiyeke sisenelwa hlaba senela gazanyana. But apho ndifuna ukuya khona, ukutya inyama ehlaza kukuthatha ezintshulube ziphile kuwe ngaphakathi ungumntu. So yiloo nto kubalulekile ke inyama mayiphekwe, iphekisisiswe phambi kokuba iye emntwini. Now okwesibini ke masikhuthaze into ethi iinkomo, apho kutye khona igusha nebhokhwe, iinkomo zilixhoba kakhulu kolu hlobo lwentshulube.
amanyamazwi iigusha nebhokhwe zizo ezosulela inkomo ze neenkomo zizibuyisele ezigusheni nasezibhokhweni. Otherwise iinkomo zona zomelele azikhalezi ukuyiva into yoba zinezintshulube, kodwa ziyi-breeding ground, zingumgquba ovundileyo ukuba ezintshulube zikhule kakuhle phaa ngaphakathi ezinkomeni, ziyokosulela iigusha neebhokhwe ezibuthathaka ukuhlaseleka ezezintlobo zeentshulube. Kodwa ke into ebalulekileyo mafama yinto ethi la mayeza anosithako number 8 ngawo akwazi ukubulala olu hlobo lweentshulube, ezi ntshulube ke kuthiwa ngamaphalo, the tapeworms. Amayeza kanosithako number 8 yi-Maxilint, yi-Endolint, yi-Ovidose 4. Ngawo amayeza onokuwasebenzisa kwimfuyo yakho ukuqinisekisa uba ngalo lonke ixesha ezigusha ezibhokhwe ezisindile kwezi ntshulube. And siyayikhuthaza ke into ethi ubuqale nge-Maxilint, noba kusemveni kwenyanga ezimbini ungeza nge-Endolint, noba kusemveni kwenyanga ezimbini kwakhona ungeza nge-Ovidose 4. Ukuwatshintsha ngolo hlobo ukwalwa into yoba ezi ntshulube zingawaqheli la mayeza, because ngokusuka kwi-Maxilint uye kwi-Endolint, i-Endolint inesithako esingekhoyo kwi-Maxilint. I-Ovidose 4 inezithako ezingekhoyo kwi-Endolint nezingekhoyo kwi-Maxilint. Yenza loo nto iyeza ngalinye elingenayo iintshulube ebesezifuna ukuqhela zikwazi ukufa nazo, because ziyabhidiseka ukusetyenziswa kweyeza elingafaniyo. Awukwazi ukuqala nge-Ovidose 4 uze nge-Endolint, ungakwazi ukuqala nge-Endolint uze nge-Maxilint, because ngokuya usehla ufundisa ezi ntshulube ukuwaqhela la mayeza. So qala nge-Maxilint uze nge-Endolint uze nge-Ovidose 4. Now ukubuyela back kwi-Maxilint yiloo nto sisithi phaya ngoMeyi ekupheleni ukuya ngoJuni ekupheleni sebenzisa i-Trinex Plus ukuze uzokwazi ukubuyela kwi-Maxilint, ngoba i-Trinex Plus phaya kuyo inesithako esifike sidudulele ngaphandle ezi ntshulube besiseziwabona lana mayeza anjenge-Maxilint, Endolint, Ovidose 4. Ne-Levox isizathu soba siyikhuthaze kakhulu ngo-August, September, nayo inesithako esingekhoyo kula mayeza njenge-Maxilint, Endolint and Ovidose 4. So ukusebenzisa la mayeza ke ngolo hlobo ukhuthaza into yokokuba kungabikho kwantshulube ziwaqhelayo amayeza. Mandiphinde ndicacise, apha silwa into yokokuba umfama angayothenga iyeza kuba leliphi elitshiphu, masiwathenge kuba eyimfuneko ngelo xesha, nokubaleka ukuqhelwa kwamayeza okanye kweentshulube ngala mayeza. So yiloo nto sisithi masilandele ngolo hlobo. Hlobo lokugqibela eMamkabane ndiza kukhawulezisa zintshulube esizibiza ngokuba zintshulube zingqukuva, the flukeworms, esingabala kuzo intshulube yesibindi, the liver fluke, singabala kuzo intshulube efumaneka phaa esiswini ebizwa ngoba yi-conical fluke. I-liver fluke yintshulube ephilayo ebuntlanzi ukumila kodwa incinci kakhulu, ifumaneka phaya kumphakathi wesibindi, ifumaneke kakhulu phaa ngaphakathi kwisingxobo senyongo. Xa usisika isibindi ufumanisa into yoba tyhini kukho iirhorho eziphaya ngaphakathi ezishukumayo ezikumila okwentlanzi, yazi into yoba yile ntshulube yesibindi. Mafama, amaqhakuva ayontshulube yesibindi, amaqhakuva asesibindini, kodwa ezi rhorho uzifumana ngaphakathi esibindini ezishukuma zikumila okwentlanzi yiyona liver fluke leyo. Eza rhorho zibuntlabathi bunyama phaya ngaphakathi esiswini, zibomvu okwenyama kodwa zibuntlabathi nangokwesize, yiyona ntshulube yesisu ibizwa uba yi-conical fluke. So ezi ntshulube ke zombini zitya kakhulu igazi, nto leyo ikhokhelela ekulahlekweni kwesondlo mzimba, iprotein, nto leyo ikhokhelela ekubeni imfuyo enezintshulube zibonakale kakhulu ukuba ziphethwe zezi ntshulube ngokokuba kubekho laa nto sithi yinzenge, kubekho kakhulu ukuhambisa,
ezigusha, ezibhokhwe, ezinkomo zihambisa into enuka kakhulu. Yazi noba ke uphethwe zezinhlobo ke zezintshulube. Leyo ke ihlaseleke kakhulu esibindini because isibindi siyonakala sisoniwa yile ntshulube, siba nezilonda ezingaphakathi phaya. Khokhelela loo nto ekubeni isisu esi esigcwale amanzi amanintsi anukayo, manzi lawo onakalisa umphakathi wesilwanyana. Now ithi nokuhamba oku ibona into yoba igobile umqolo lo, ihamba kabuhlungu ngoba iba nobuhlungu obunintsi apha emazantsi esinqa. But into ebalulekileyo ke, ezi ntshulube ziyabulawa yilaa Trinex Plus, ziyabulawa yilaa Levox. Trinex Plus into yoba masiyikhuthaze ngoMeyi Juni, into yoba intshulube yesibindi isengumntana and anqabile amayeza akwazi ukuyibulala isencinci kakhulu. I-Trinex Plus ibulala kwizigaba zazo zonke zokukhula, and xa isengumntwana and elona xesha ikwazi ukuba ingxaki ngalo ingumntwana nguMeyi to June. Yiloo nto sithi makusetyenziswe la yeza ngelaa xesha. ILevox ibulala kakhulu laa ntshulube sithi yi-conical fluke, le besithe ibunyama phaa ngaphakathi esiswini. Iyingxaki kakhulu laa ntshulube, iba isengumntwana, and yiLevox kakhulu ekwazi uyibulala isengumntwana. Amanye amayeza ibulala seyindala. So ingumntwana ke le yesisu ngo-August, September. Yiloo nto sisithi iLevox isebenzise ngo-August, September. Ewe, i-Trinex Plus neLevox ayazibulala zombini ezi ntshulube, but umohluko yinto yoba le yesibindi ibulawa yiLevox sele indala, ukanti le yesisu ibulawa yi-Trinex Plus sele indala. So yiloo ke sithi la mayeza masiwasebenzise ngamaxesha ukohlukana. Ndicinga uba ke Mamkabane, uba ixesha lakho lisekhona, singanika nje imibuzo siyisonge.